नुगै मानखाना खापांनि ताखुकतेई बुखुksong sini tiprasa adong rok jotto hino angno dophatei hodani hamkraini bagui samung tangnai hinui phiaba kubui no tabuk sukjora dophatei hodano mothangnai khoroksa phano kwrui khana abagui no kamiam sayo tongnai hachugu tongnai chini tiprasa rok narsingui tongjak kubui no kubui bo khabai samung tangnai luko adong bufru phaisinai hinui